Assalamualaikum, di dapur Bunda Santi lagi. Ikan tuna daun kemangi pedas. Nonton videonya sampai habis ya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih. Resep tertulis di deskripsi ya.